Sam gu peranchi. Nai kat rehangmena poine pe gu school gene teacher ne peibe leisi tei lu ze kilung wang de lei. Zai pe pui du chipau leisi ze pei gai lu ze acheu rang de lei. Aize a gu teacher ne achu pei gai lei, zai nang chu runne pei gai lau ze rang lei, kacheu de lei. Pe pui leisi rapat lu ze pe mikdui sunggang bam de lei, zai pa ne pe na seu ra kia'nchi ze kia gai de lei. Nang na â kaningchingbe miramme dagene mekeu lei, chidaze aipau school â pe hangge chei zu lei, zai pechu kethei ra anui gu teacherme buibe kau ga de lei, chidaze nang ne pechu kethei lu lau, ze rang lei, kacheu de lei. Tingkum dai kie mei bam ze pe pui chai dibe chângge, chi rehangpeu nai kat pe pui gu mâ-net ramme kakethai de lei. Zai pe gu mâ-net kaibe bung lungge leisi kedip zun lube ngau de lei. Zai chize pa rapat lu ze kia gaibe luage acheu raw gai laleu de lei. Nang na â pe pei ’nsang mak lei, chidaze pa â anui gu school ge kethei ra daulak de lei, zai pechu nemai gene keli tuâ de lei, ze raw gai laleu de lei. Nemai â chi napoine ze kedeipereige mâ ning daulakbe tewpat gai ze, zai scientist hangkat chang de lei. Chipau mai ge pe gu diary ge pa acheu raw gai lei. Thomas A. Edison ze pe pei ’nsang makbe napoine de lei, kane pe pui ne pechu kedeipereige kaningchingbe peu tew gai bei de lei, ze raw gai de lei. Chiziegene sam ze peranchi ga kesangbe kau lei be anui chi ra yi lei. Anui ne teichi zai â ne mâ keyibe kekie ze tew ngam lu buibe, zai anui ne teichi mak ti zai â ne mâ yibe kekie tew ngam lu buibe, tew ’nsia dau lu buibe ranchi lamui lei. Thomas A. Edison pui ne sam pezai chî mak lei zaine, zai sam thâu tewchi mak lei zaine, nemai Thomas A. Edison kedeipereige la lei, lung gai lei be le mi du chî ra mak lei. Kane pe pui sam zai chibe ziegene, zai kaningchingbe pui tew laleube ziegene, nemai Thomas A. Edison ne mâ chî pat lu ze, kedeipereige electric bulb tewpat railangbe peu, zai kedeipereige anui lung ze kebabe tei ra, zai a daikau kau mâ yibe kekie ze tew diak kaibe peu tew laleu lei. Chiziegene anui pe pui pe peume, zai pe suitewme, anui name daikau gu pe dage wangchang lakbe bam mei, zai daikau tew dezaine yi ra mei kacheube anui ning lu ze, anui name zu mâ yibe ge kethei kei lei. Leisi siabe peu, mâ chî ngam lakbe peu, anai name ruage bam zaine, pa daikau tew ngam lu bui kau mei, pa daikau tew nei mei, tewchi kau mei kacheube du anui ’nchat lu ze, anui name zu teleu gai ra pe gi bam laleu gu lei. Chî mak kau zu, chî meube peu zu, chî meube pui zu â ne, nang a leusi chî makbe peu da, nang a leusi chî hungbe peu da, takube kau, miramme bang tew kau, nang â ne yi de lei sau zu lau ze anui acheu mak kei lei. Anui name dage mâ tew ngamme kekie ze pei gai lamui lei leu du, anui pe pui pe peume, zai anui pe suitewme, hename zu teleu chî makbe ziegene, ziemmena kekie ze pe mi hungsang ze, Thomas A. Edison gum ze lungpat dau lu bui kau lei ze, ’ntakube kau tew ai dibe mina kekie bam laleu gu lei. Chiziegene, a zeme pui, a zeme peu ramme, i de ri ze, anui hename zu mâ yibe ge kethei chi ze, zaine mâ yibe ge anui rang ai chi ze bam kei lei, sam ge peranchi lamui lei, hebe, aize haimena zu rang ai de lei. Tuâ da.